courbée, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet d'eau vert et de bruyère. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour pour moi sera comme la nuit. Je regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin, descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un grand bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Les chevaux du soleil, de Victor Hugo. C'était l'heure où sortaient les chevaux du soleil. Le ciel, tout frémissant du glorieux réveil, ouvrait les deux battants de sa porte sonore. Blancs, ils apparaissaient formidables d'aurore. Derrière eux, comme un orbe effrayant, couvert d'yeux, éclatait la rondeur du grand char radieux. On distinguait le bras du dieu qui les dirige. Aquilon achevait d'atteler le quadrige. Les quatre ardents chevaux dressaient leur poitrail d'or. Faisant leur premier pas, ils se cabraient encore entre la zone obscure et la zone enflammée. De leur crin, d'où sortait dans le jeu. Tu peux pas. Toujours.